guys, welcome to the Erica Shady channel, the bilingual channel, English and Spanish and Spanish and English. Bienvenidos al canal de Erica Shady, el canal bilingüe de inglés a español y español a inglés. So blank, siempre se me olvida, blank mind cream, creme z, maybe creams. Blank Mind, mente blanca, mente en blanco, me pidió que reaccionara a esta canción. Mercedes Benz, featuring NY's Allah. Vamos a ver esta canción que me la pidió mente en blanco. La primera vez que me echaste de casa era a las 2 y pico, fumando grifa con 13 para olvidarme de los gritos. Había demasiado odio en mí para ser tan chico. Sé que no queda amor en ti, pero aún así lo necesito. Los fosquitos que no me comí para que tú tuvieses coca. Ni te imaginas las veces que soñé compartirte la boca. Boquetes en mi estómago, boquetes en la ropa. ¿Cómo crees que me sentí cuando te vi salir con otra? Solo espero no repetir tu historia. Todo ese rencor está boxeando en mi memoria. Y si hay un Dios que te perdone él, pero que no te tenga en su gloria. Probablemente el diablo te tenga en su próxima convocatoria. La Viña 2004, hijo de puta, estado mental. So, spoken word, and he's talking about someone who took it, alguien que lo tomó ventaja, que no le dio comida. No sé si era cuando niño, porque dice, tú dejé de comer para que tú comiera coca, para que tú consumiera coca. So, I stopped eating. I didn't eat so that you can have enough money to buy coke. But I don't know if he's singing it to a parent or to a woman. La primera vez que me echaste de casa era a las 2 y pico, fumando grifa con 13 para olvidarme de los gritos. Oh, okay, so it's his wife. It's a woman. So the first time you kicked me out of the house, it was 2 a.m. and I was smoking to just come, you know, to quiet down the yelling. Para calmar los gritos, estaba fumando él. Demasiado odio en mí para ser tan chico. Sé que no queda amor. You see, so it's not a wife. It's a kid. He's a kid. So it's a kid because there's a lot of hate in him for being so little. So this is when he was a kid. Esto es cuando él estaba en la casa. Entonces, porque tiene que ser un niño, porque dice que está demasiado chico para tener tanto odio. En ti, pero aún así lo necesito. Los fosquitos que no me comí para que tú tuvieses coca. Ni te imaginas las veces que soñé compartirte la boca. Boquetes en mi estómago, boquetes en la ropa. ¿Cómo crees que me sentí cuando te vi salir con otra? Solo espero no repetir tu historia. Todo ese rencor está boxeando en mi memoria. Y si hay un Dios, que te perdone él, pero que no te tenga en su gloria. Me gusta esa línea, boxeando en mi memoria. He said, you know, these thoughts are boxing in his memories. You know, the love that he had, but at the same time, el amor y al mismo tiempo el rencor, las malas cosas que le hicieron, y que si hay un Dios, que no lo tenga en la gloria. So he doesn't believe in God, but if there's a God, that hopes they don't have him in heaven, that this person is not in heaven. Gloria. Gloria, probablemente el diablo te tenga en su próxima convocatoria. La Viña 2004, hijo de puta, estado mental. Vacío, todo se vuelve guerra. Si mi familia no cena 3 meses, el trato no se cierra. No hay vuelta atrás una vez que te quiten la venda. Quien teme al mar acaba por ahogarse en tierra. Más bola que en el sorteo de la fase de grupo. Madre nos daría un sobresaliente en hacernos canutos. Desde el episodio piloto mi familia estaba de luto. Solo el talento mete gol en los últimos minutos. Cuidado a lo que llama casa y al que llama hermano. Los secretos del invierno se derriten en verano.
fuman tanta hierba que parecen vegetarianos. Siempre solo, nunca sin mí, mantelo tibetano. Serán vanos si no lleno de marisco la mesa. Mi nombre es José, mi apellido es pureza. Y aculo sobre su cara como el ketchup que es la hamburguesa. Tan listo que la bala rebota si dispara mi cabeza. La mula viene desde Casablanca, estila más la ayuda. Para brillar en la luz hay que trabajar duro estando a cura. Yo era revolución rodeado de dictadura. ¿Cómo va a perderse una gota si toda la tierra es suya? Revolución con dictadura. They're doing a revolution with a dictatorship. That was a good bar there. This is good, está buena. Vino lleno de marisco la mesa. Mi nombre es José, mi apellido es pureza. Y aculo sobre su cara como el ketchup que es la hamburguesa. So he's introducing himself. He said, my name is José, my last name is Purity, pureza. But then he's ejaculating in someone's face. Tal dicho que la bala rebota si dispara mi cabeza. La mula viene desde Casablanca, estila más la ayuda. Para brillar en la luz hay que trabajar duro estando a cura. Yo era revolución rodeado de dictadura. ¿Cómo va a perderse una gota si toda la tierra es suya? Dice que eres del barrio, pero quieres ganar dinero para irte del barrio. Una madre cuenta que es tu hijo John quien el confesonario, sabiendo que esa adicción no se la quitará un rosario. Todo lo que escrito es digno de te. That's a good one too. He's talking about life, you know. He's talking about people in the hood, in society. Hablando de la vida de la gente en el barrio, de la sociedad. Hablando de una madre tratando de curar la adicción de su hijo a través de rezos. Y sabiendo que a través, porque va al sitio ese donde se confiesan, yo creo, y a rezar a la iglesia, tratando de salvar a su hijo, pero los rezos no curan. Prayers do not take care of somebody's illness. So he's like, you know, this is what you're doing, but it's not going to work. Have no doubt that it's not going to work. Revolución rodeado de dictadura. ¿Cómo va a perderse una gota si toda la tierra es suya? Carajo. Dice que eres del barrio, pero quieres ganar dinero para irte del barrio. That's a good one too. That's a good dichotomy. Pointing out, you say you're from the hood, but you want to make money to get out of the hood. Dice que eres del barrio, pero quieres hacer dinero para que para irte del barrio. Entonces no te están todo alabando el barrio, del mismo sitio que te quieres ir. Madre cuenta que es tu hijo John quien el confesonario, sabiendo que esa adicción no se la quitará un rosario. Todo lo que he escrito es digno de tesis. Mi vida es tan HBO, la tuya tan Netflix. Porque crees que me apodan Galinier Messi. Soy el único capaz de asesinar con un boli desde el puto Joe Pesci. Autolesiones como si un violinista hubiese ensayado en mi cuerpo. La cima no está arriba, está adentro. Nada de la vida, hermano, me lo tomo en serio. Eso sí me gustó, la cima no está arriba, la cima está adentro. Man, ese tipo está encetando clase aquí. Está tirando mensajes. Me encanta cuando escucho canciones que tiran mensajes. He is throwing out messages there. And it's not that he's saying something that is new. It's the way that he says it. I always say this. Nothing is new under the sun. So all these learnings, all these epiphanies that we might have, somebody else already had it. People have already mentioned it. People have already talked about it. But the point is how these artists put it out there, how the comment they make it unique. So él está hablando muchas cosas de las que nosotros sabemos, que esto nada es nuevo debajo del sol, okay? Se sabe que la felicidad está adentro. Básicamente la cima no está arriba, la cima está dentro de ti. So la felicidad, lo que tú quieras, donde quieras tú llegar, aunque tú llegues a ese sitio, no vas a ser feliz si no tienes otra felicidad dentro de ti. Pero no es que la persona, que el artista, el poeta, el rapero esté diciendo algo nuevo. Porque nada es nuevo debajo del sol. Todo lo que para algunas personas sea una realización, algo que, acabo de aprender esto, para otra persona ya lo ha dicho, ya lo ha pensado, ya lo han verbalizado, ya lo han escrito. So, lo que hace a un artista es decir lo común, lo que ya se ha repetido de una manera única. Y eso fue una manera única, unique. De decir, porque siempre se dice la felicidad, pero él está hablando de la cima, está hablando de tus sueños realizados, no están, sino están dentro de ti, como tú trabajas, you feel about yourself. Your dreams, you don't get them out there, you get them inside of you. Como si un violinista hubiese ensayado en mi cuerpo, la cima no está arriba, está dentro.
nada de la vida, hermano, me lo tomo en serio, porque sé que el destino conduce un Mercedes negro y rum rum negro, rum rum negro. Okay, so now this is why it's called Mercedes-Benz, because he's saying that destiny drives a black Mercedes. So he doesn't take anything seriously, because things can change in one moment or another. You know, because destiny is driving a black Mercedes-Benz. So el destino maneja un Mercedes-Benz negro, que quiere decir que cualquier cosa te puede pasar, te puede cambiar la suerte, la vida, así en cualquier momento. So él no se ata nada, él no se toma nada en serio. Negro, adivina quién está llegando al jodido barrio, hijo de puta. You know who is the truest. Run the truck like Carl Lewis. You can talk the talk, but can't do this. Vi al diablo en sus ojos azules. Time's over, G.I. Joe contra Cobra. José y yo lo regalamos porque sobra. The black is hot, but flow's getting colder. Cada 16 es otro cuerpo en la alfombra. Somos la lupa, los ciegos, pico y tego. Esquivo y pego, no delego. Lo quiero todo, cocino y friego. Vivo y muero, pana, estoy escribiendo, so hablamos luego. Te traigo de vuelta el liricismo, chismo. Píllame con Dano en East Mode, Beast Mode. Insisto, no es más de lo mismo. Me siento solo, todos los gremlins contra Gizmo. Quieres guerra y hablas de peace, no, tú vas de listo. Mira allá arriba, puse listón, son. Somos reyes como Yvonne. Jode conmigo, you dead wrong. Ellos vinieron a ganar pero ni empatan. Se escapan porque traemos esas líricas que matan. Nos empapan, escuchan esto y el beat tapan. Nadie se libra como Zlatan. Esto es for the children. Los mejores lyricistas en el building. You know the dream team. Ruanda Records, MD Click, no finge. Esto es otra fucking liga, so what you thinking? No, I think it's awesome. Me gustó el flow de el N-Wise Allah. I like the flow, the swag. Me gustó el flow y el swag. Y si a usted le gustó mi reacción y llegó al final de la reacción, dele un like. Suscríbase si no se ha suscrito. Deje un comentario. Ya estamos llegando a terminar la lista de canciones viejas. We're getting to the end. Don't forget to give it a like and don't forget to subscribe.